extra favor, idade. Irá! Vad håller för replik när han bryter? Alla pratar om våld, men hur är det att bli utsatt för våld? Det ska vi testa idag. Kan jag slå nu eller? Nej, Brutus. Denne testen utför jag. Bara stå rolig, du. Men kanske du trenger denna här då? Stå bort, din idiotiska kvinna då! Ja, vel. Men Brutus, kast den här kvinna då! Är du sikker på att du inte vill ha den? Ja, men Brutus, hit med kvinna! Ja, vel. Dagens tematest er et ikke helt ufarlig eksperiment. Brutus, at du kan teste hjelmen. Ja, det greit for meg, men jeg bare kom til å tenke på at... Jeg kom bare til å tenke på at kanskje du spratt på deg testhjelmen. Proffen! Hei, proffen! Det bare greit, han bare villig. Proffen! Tematesten tilbake neste uke, og da skal vi teste. Proffen, du må våkne. Jeg husker ikke hva jeg skal teste. Nå husker jeg det. Øyet!